nako nngwe o se ke wa isa makunutu le go yena boyfriend ene ya gago gobane ke ena a tlo jala gobane go sane ke ena a tlo o jala jang ka ba nwa tee ka bitso o tla nwa tee ka bitso la gago o tla o tšhaisa ka tšhomi tsa gago amen a re mona mathateng amen o ska mona le tjena le ke tjena ka baka laka no re jwetsa motho makunutu Hey! a thu tsebisa sera sa Hey! no re thusa motho Ha! a thu nea motho ya o tšhela mmamena ska ba motwetsa gobane le banna bana morao tjena leleme la bona leleme la bona le a baba le banna bana ka jeno ba feta basadi ka leleme la bona Leleme. le banna bana ka jeno ba feta basadi ka leshano yes ga ba le šano banna ba ntafase ba le ko leleme la bona bile le kobeile le entse tjena moruti ntate motaung fumane monna leleme Hey! e le monna ka tedu tse putswa tsa pudi ha a le leshano o di tseba kaofela taba ga ona tsena ditaba tse a sa di tsebeng ha a ikhweng tabang a yazi le mo utlwile taba ya matatiela o tla e utlwa ka yena le mmone taba e etsahetseng mane ha sebi o tla e utlwa ka yena ha taba e etsahetseng mane thaba tšhisa o tla e utlwa ka yena ntate motaung e le monna e le monna